皆さん、チャンネルへようこそ。今日は、日本のラブバイツと彼女たちの素晴らしいライブパフォーマンスについてご紹介します。彼女たちはステージ上でまさに野獣だと多くの人が言っているので、ぜひチェックしてみたいと思いました。わあ、もうあのステージの存在感はすごいですね。エネルギーがすごいし、観客も完全に盛り上がっています。ギターは最初からシュレッドしてるアイアンメイデンのバイブスと現代のパワーメタルをミックスしたような感じ。しかも、ライブでもすごくクリーン。わかった。彼女の声は力強くて高らか。あんな音域は予想外だった。メロディーとパワーメタルの力強さが完璧に融合している。いやー、ラブバイツは別次元だよ。テクニカルなスキル、エネルギー存在感。まさに音楽性の完璧な融合だ。正直言って、ここ最近で一番タイトなライブバンドの一つだと思う。Listening and watching Love Bites perform live is truly an electrifying experience as an all-female heavy metal band from Japan. They carry a powerful presence that immediately demands attentions. What struck me most is not just their technical skills, but the passion and energy they pour into every performance. Each member contributes something unique, from the intricate guitar solos, thunderous bass lines, precision, drumming, and soaring vocals. Everything blends into a masterpiece of sound. Their live performance show that Love Bites are not just musician, but storyteller through music. The way they deliver their songs conveys emotion, strength, and determination, even if the lyrics are in English. Their intensity crosses any language barrier, make the audience feel connected to the performance. The synchronization and discipline in their playing reflect countless hours of practice, proving their commitment to their craft. So thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe for more upcoming video. Thank you.